Hello friends, aji moi apni khan ke motor para pani kina sukai apni khan ke dikhai dibo de. To moikhan motor to pipe dia use kore. Ekta pipe to pani tani bole aro ekta pipe to pani phila bole. Etu ke moikhan internal aro external koi de. Internal means to pani tani bole aro external means to pani bahar te phila bole de. To moi apni khan ke dikhai dibo. Etu jaga to fishery to apni sabi ekbar, fishery kiman dangor ase. Etu fishery to pura suka bole ase, moikhan complete ase na. Aru suka piche te mas kiman pai, etu para apni khan ke dikhai dibo. To eta to moikhan eta start kurise. To bura manu khan, chokra manu khan sob ahina ase, pas jon choi ahina ase. Tahan pani sukai ase pani. Aru piche te pani suka khotom piche te mas pa bi dikhai dibo. To eta nimite moi apni khan ahibi, sabi video to. Sai thakibi, moi dikhai thakibo apni khan ke kina sukai ase. Aru piche te suka khotom howa piche te moi pura dikhai dibo de. Okay guys, please follow me. To, sathi bhai khan, moi jaga te punchi de. Jaga tu etu ase, apni khan sai libi. Jaga te punchi moi. Eta punchi moi. To apni ke dikhai dibo moi. Apni khan sai thakibi video to. Kali pani bi aiya. Pani bi sabi bishi thanda ase. Thik na chuli pura khara kore pani to. Aru etu bi alag fishery ase. Etu pani to next time hichibo niki? Sukabo to. Jaga toh apni khan sai lebi de ekbar. Jaga kina jaga te mas bisai ase sai lebi. Etu hamuk koi de, hamuk toh bishi ase. Apni khan sai lebi. Aro pani toh bishi dangor ase, bishi lamba. Deep toh khata ase, but taila length bishi lamba ase. Aro etu osor te bacha khan bishi ahina ase, hamuk bisabole. Aro mas main toh nokobi, eman bhorta ase. Utu piche te moi aste aste apni khan ke sob dikhai dibo, apni khan sai thakibi. Moi bi hamuk la bisaribo. Aru mas main toh bishi taste thake na, apni khan bi jani ase. Etu sob dikhai dibo de. Sai thakibi de, video toh. Koi, hamuk kiman paise koi na, Rishabh bhaiya? Oh, ota pai na hamuk. Ota pai na ase na? Aru mas main toh paise na mane? Mas main toh, Sumu toh pai na ase na? Etu colony bacha khan toh bishi khushi ase tahan toh. Tahan nimite time pass hoise. Hamuk toh thik paise de. Aiya. Ton ase hamuk toh. Etu Naga la favorite ase toh. Naga manu bishi khushi pai hamuk toh. Etu tel de na. Gahori mangso la tel de hala fry type na. Olop suka. Pani olop hal na. De paka toh bishi taste thake toh. Etu dangor ase na, eh? Bishi dangor dangor paise toh. Dangor bi ase toh, na? Aru bishi anibole ase. Main toh pura pai na ase na? Dangor toh bi ase. Tinta dangor ase de. Ki size? Hello friends. Manu khan toh mas bishi paise de. Hoile moi toh mas imane pai na ase. Apni khan sai dibi de. Sai dibi. Dikhi loise na apni khan toh? Moi imane pai na ase de. Ki koribo? Pani bishi thanda ase. Aru iman gila mati ase naki? Jabole napare. To 12ta try korise moi. Aru apni khan ke dikhabole try korise de. Apni khan khushi paile apni khan jani ase de. Like, share, subscribe kuribole napahoribo de. Aru sabi de. Etu mas khan toh moi la group para chora ase etu. Moi etu charta pasta paise. Aru moi la osor te moi la sathi khan na, tinjon charjon khan milai na man man bhag kuri ase etu. Moi toh olop solop modot kurise tahan ke bi. Aru asol malik la toh kiman paise apni ke dikhai ase moi. Chilem te pai dikhai ase na. Utu tahan ase de, tahan share. Sob manu modot kuribole ahise na, kun kun modot kuribole ahise, utu khan olop olop bhag kurise share. Aru etu moi aru moi la friend tinta la share ase etu. Sai lebi de. Sai lebi etu. Dikhi ase na apni khan? Moi aru dikhai dibo, apni khan sai lebi de. Utu pao sai lebi de etu. Etu mas toh. Utu chilem te ekta phota ase de. Etu man tinjon manu bhag kurise etu. Etu mas khan toh apni khan jani thakibo. Mas khan toh. Etu mas toh bishi common ase, fishery mas ase de. Dikhi na apni khan?